nyob deb nyob ze nws sib txawv lawm ntau na. Thiab qhov tseem ceeb ntawm nyob deb nyob ze nws sib txawv thiab os. Tus neeg uas nws nyob deb, txawm nws yuav nyob deb npaum li cas los nws yog tus neeg tseem ceeb lawm, ces nws yeej tseem ceeb rau yus tshaj plaws li. Txawm yuav nyob sib nraus deb npaum li cas los nws yeej yog tus neeg tseem ceeb. Vim hais tias nws muaj nqis rau yus tshaj plaws li, es nws txawm nyob deb deb los nws yeej tseem ceeb rau yus tus kheej tshaj plaws li na. Nyob deb npaum li cas los yus yeej yuav hu xov tooj nrhiav, yuav ua txhua txoj hau kev kom ntsib tau nws, nrhiav tau nws li. Tsis hais yog kev nkauj kev nraug los yog kev kwv kev tij, kev neej kev tsav li na. Txawm nws yuav nyob deb npaum li cas los yog nws yog tus neeg tseem ceeb ces txawm ntawm koj ib sab nws tsis muaj nws nrog koj nyob tas li los nws yeej tseem ceeb rau koj tus kheej na. Ib nqe tom no tus neeg uas nyob ze los nws tsis tseem ceeb na. Tus neeg uas nyob ze txawm tias nyob koom ib tug kwj tse xwb los yog nws tsis tseem ceeb ces koj yeej tsis nco nws, tsis hu nws no, muaj dab tsi los koj yeej tsis khiav nws li na. Tsis khiav tsis nrhiav nws kom nws tuaj pab koj, hais kom nws tuaj ua ub ua no tej li na. Xws li hais tias koj muaj ib qho dej num dab tsi tej los koj kom nws tuaj pab los nws yeej tsis tuaj li na. Ces ua mus tuaj ces koj tsis xav hais nws lawm thiab, nws yog tus neeg tsis tseem ceeb lawm na. Ho tus neeg nyob deb deb ntawd mas tau hais tias nws tseem ceeb no los nws txawm nyob deb deb los koj hu kiag xwb ces nws yeej tuaj, tsuas hais txog xwb ces nws yeej tuaj pab tuaj ntsib koj li na. Ces no nws thiaj li yog tus neeg tseem ceeb na. Ho tus neeg tsis tseem ceeb ces tseem koj niaj hnub nyob ua ke sib puag xib pwg los ua dab tsi los koj yeej tsis hu tsis nrhiav txog nws li na, vim nws tsis tseem ceeb rau koj na. Ces tsis muaj ib qho qab num dab tsi los koj yeej tsis tshua khiav nws, koj yeej tsis hu nws tuaj pab koj li na. Yog li ntawd mas tus neeg uas nws yog no ces nws thiaj li tseem ceeb, yog tus neeg uas nws tsis yog no ces nws thiaj tsis tseem ceeb na. Mas tus neeg yog no mas nws tseem nyob deb npaum li cas los nws yeej tseem ceeb rau yus thiab. Yog tias tus neeg tsis yog no ces tseem nyob ze npaum li cas los nws yeej tsis tseem ceeb, tsis muaj nuj nqis na. Mas peb ua neeg nyob mas txawm tsis hais tus nyob deb nyob ze li na, tus nyob ze ze los yog nws tsis tseem ceeb ces yeej tsis tseem ceeb na. Ho tus nyob deb deb ces yog nws tseem ceeb ces nws yeej tseem ceeb rau koj tus kheej tshaj plaws li na.